Festivál Interrelijiozu realiza kompetisaun ho modalidade Entertainment Vocal Group ba labarik tinan 2022, ofisialmente abertura husi Prezidente Asosiasaun Relijiozu Timor-Leste. Festivál Interrelijiozu liuhusi kompetisaun ho modalidade Entertainment Vocal Group ba labarik tinan 2022, realiza kuarta-feira, loron 30 fulan Novembru tinan ne'e, iha salaun Igreja Osana Bebora, Dili. Iha festivál ne'e partisipa husi grupu 10, kompostu husi grupu EBC Terceiro Ciclo Quezon Vila Beto Madohi Anin Fuik, EBC Esperança da Pátria Becora, Três Pastorinhos Paróquia Imaculada da Conceição Balide Dili, Ensino Básico Primeiro Ciclo e Segundo Ciclo Canossa Haslaran Comoro, Ensino Básico Primeiro Ciclo e Segundo Ciclo Fomento, Escola Terceiro Ciclo Sagrada Coração de Jesus Becora, EBC São Vicente do Paulo Tuti Bebonuk, EBC Primeiro Ciclo no Segundo Ciclo Quezon Vila Beto Madohi Anin Fuik, no EBC Marcelo 02 Comoro, no Igreja Eucaristia Comoro. Totál konkorrente hamutuk 176, totál feto 111, no totál mane hamutuk 65. Iha festivál ne'e partisipa husi líder relijiaun lima, kompostu husi relijiaun Katólika, Protestante, Hindu Konfutsu, relijiaun Musulmanu, no reprezentante Saskas. Reportajen Marquita da Silva, Justino de Araújo, Televizaun Timor Post.